Bore da, a chroeso cynnes i'r Oedfa, a diolch yn fawr iawn i chi am eich geiriau o groeso. O, dyna fo, dwi'n gweld yn hun wan. Profiad rhyfedd ydy hwn, ynddi? Ond dyda'n fendith bod ni'n gallu cyfarfod a'n gilydd 150 o filltirodd i ffwr, fel hyn. Dwi'n dod â chyfarchion cynnesaf yr Eglwysi Cymraeg yn Lerpwl a Manceinion, ac yn diolch hefyd i Peredur Griffiths am ei drefniadau trylwyr ac yn eilon gyfarcho hefyd yr un pryd. Gai diolch i Cerian o ddeledu, Cerian, diolch i chitha hefyd am eich croeso. A dwi'n na hefyd yn meddwl amdanoch chi ar eich colled, meddwl am cynwyl, yr anwyl cynwyl. Colled fawr ar ei ôl o. Deuwch a ddolwn a syrthiwn i lawr, gostyngwn ger bron yr arglwydd ein gneithurwr, canis e fe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef, a defaid ei borfa. Gweddiwn. O Dduw ein tad, a ninnau'n ymwybodol yn fwy nag erioed rwsyd, bod bywyd mor fregus ac eto mor werthfawr. Byddown ni i geisiad y wyneb o'r newydd a chynnig o'n haddoliad i ti. Fe sylweddolwn a fedrwn ni ddim datrys problemau'r byd mewn amrantiad, ond dyro ni o ddras i wneud a allon ni yn ein cornel fach yn hunain, bydd ein cymydog, ac clod i ti a deyrnas yn Iesu Grist. Amen. Yn hemyn cyntaf nid i rhif 324, saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef, goleini'r byd. 3, 2, 4. Gawn ni wrando gair Duw yn gyntaf o Salm 34, lle mae'r salmydd yn gosod ei hyder yn y Duw sy'n diwallu ei holl angen o. Bendithiaf yr arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostyngedig glywed a llawenychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda ni,
a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Rhofwch a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Gwyn ei fyd y gŵr sy'n prochesu ynddo. Ofnwch yr arglwydd ei sain tef, oherwydd nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. Y mae'r anffyddwyr yn dioddef angen ac yn newynu, ond nid yw'r rhai sy'n ceisio'r arglwydd yn bryn o ddim da. Ar gychwyn wythnos fel hon, does dim osgoi dameg y Symariad Tregarog, gŵr yr ail filltir yn rhoi ail gyfle i un oedd ar ddarfod amdano. Atebodd Iesu, yr oedd dyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho, a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i guro, eithant ymaith, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd offeiriad yn mynd lawr ar hyd y ffordd honno. Pan welodd ef, a'i theibio o'r ochr arall. Yr un modd, daeth lefiad hefyd at y man. Welodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond, daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tostyriodd wrtho. Aeth ato a'r chwymo o'i glwyfau, gan arllwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef arian nifal ei hun, a'i arwain i lety, a'i ymgeleddu. Tranoeth, tynnodd 2 ddarn arian allan, a'i rhoi i'r gwesteiwr gan ddweud, gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi nôl i ti pan ddychwelaf. Pryn o'r 3 hyn dybu di, fy'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno. Ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwna disse yr un modd. A bod i ddiw fendithio i ni, darlleniadau yna o'i air sanctaidd, ac iddo ef y byddor gogoniant. Amen. Gweddiwn. Arglwydd ein Duw, a ddeithost ato ni yn dy fab Iesu i fod yn un ohono ni ac yn un gyda ni. Clyw ein gweddi. A ninne wedi gorfod dysgu byw ar wahân i'n gilydd dros dro. Dyma glosio at yn gilydd yn y sylweddoliad na fues di fyth yn bell oddi wrtho ni. Ni fu yn crwydro, ni fu yn cymryd dyroddion yn ganiatawol, a ni fu yn chwilio pob ryw esgus i gael osgoi y pethau hynny oedd yn erbyn yn sylw ni. Maddau ni am hynny. Maddau ni yn bod ni mor barod i ddaddoli ar un gwynt, ac eto mor anfoddog i droi'r addoli hwnnw yn wasanaeth. Dim ond y drigaredd di a thras, fydda'n ddigon mawr i sicrhau na fydde ti fyth yn gadael ni'n amddifed. Nad ydyn ni'n heiddi'r hanner oddi ar dy law, diolch i ti o arglwydd, am harddu'n llwybrau a chymaint o fendithion. Fel nallwn ni ond mynegu'r diolch hwnnw ar goedd, ac uno gyda'r was gynt a dweud, hyd yma, y cynorthwyodd yr arglwydd na ni. Diolch i ti am i ti'n cynnal ni a'n cadw ni yng nghledr dy law, gydol y 15 mis rhyfedd aeth heibio. A diolch i ti'n arbennig am yr angylion daearol hynny, fuo yn y dirgel, yn gwneud ein bywyd yn esmwythach a'r adeg o ofid anghyffredin. Allwn ni ond dychmygu'r hyn yma pobl yr India'n mynd drwyddo fo ar hyn o bryd. A'r feirws yn gwneud ei weitha yno. Arglwydd, trigar ha, a bendithia bob ymdrech i leddfu poen ac i ddiffodd anobaith yn y wlad enfawr honno, a phob man arall lle mae'r dyddiau'n ddrwg. Wrth droi'n golygon tua'r dyfodol o dad,
Yr ond bod ni'n pwyso arno ti o'r newydd. A mae'n dy law di, mae'n hamserau gyd, yn hafddydd ac yn adfyd, yn iechyd di gymylau ac yn gysgodion diwedd oes. Nid di'n derbyn ni yn ein hamherffeithrwydd fel y gyrda ni, a'n cymhwyso i fod yn ddisgyblion y ffordd honno, sy'n gwybod am gymwynas a charedigrwydd, ac yn bobl sy'n dal i ddysgu, mae cariad sy'n ennill y dydd. Clyw ni, a bendithia ni yn yr oedfa hon, a gwna ni'n well pobl ar ôl bod yma, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel gweinidog sydd wedi gwasanaethu'r hen gorff am bron i 5 mlynedd ar 20 erbyn hyn, fel presbyteriad sydd yn ymdrechu i gadw'n weddol oddi fewn i'r rheola, mi fyddwch chi'n falch o wybod nad ydw i ddim yn ddyn betio o fath yn y byd. Wedi dweud hynny, dwi'n barod i fentro, ac yn yr achos yma, i fentro datgan na fydd neb pwy bynnag ydi o, a ple bynnag maen nhw'n byw, yn anghofio 2020 na 2021 ta'n dod i hynny. Fydd na ddim anghofio y misoedd olaf yma am amser maith, a hynny am resyma negyddol a chwbl ddealladwy. Mae wedi bod yn gyfnod eithriadol i bawb yn ddiwahân, nid yn unig yn gwlad ni, ond ar draws y byd. Does y fawr o lefydd lle nad ydy Covid-19 wedi gwneud ei weitha a gadael i ôl. A does na fawr o sefydliadau neu o fudiadau nad ydy o wedi dwyn trafferth ac anghyfleustra a Covid enbyd yn ei sgilo. Mi fydd haneswyr y dyfodol yn edrych yn ôl ar y cyfnod aeth heibio fel un o'r rhai newidiodd gwrs y byd am genedlaethau. Dweud fyddan nhw, fel y gwleidyddion a'r selebs i gyd, na fu o'r rioed adeg tebyg. Ond mae'n bwysig i ni gofio bod na gyfnodau 1000 gwaith wedi bod yn y gorffennol, a bod na bobl di mynd drwy brofiadau enbyd. A tydw i wrth dweud hynny ddim am ddifrio caledwch y cyfnod presennol, dim o gwbl. Dydw i ddim chwaith am ein i aros gyda'r plau a'r argyfyngau fuodd oe, na meddwl am y pethau gynt, mor heriol ac addysgiadol y gall yr rheini fod. Gyda llaw, dwi wedi hen ddod i'r casgliad fod na 3 theip o bersonoliaeth i'w cael yn y byd yma. Mae gennych chi'ch pessimists sy'n gweld dim ond problemau. Mae cwpan nhw'n hanner gwag bob gafel. Mae gyda chi'ch realists sydd â'u traed yn sownd ar y ddaear, a diolch amdanyn nhw wir. A mae gennych chi'ch optimists sy'n gwneud eu gorau glas i weld y potensial yn y gweitha, i grafu bob mymryn o'r hyn sy'n dda ac yn ole ac yn werth i gadw yn wyneb amgylchiadau croes. Yr hyn dwi am i ni i wneud efo'n gilydd y bore yma, ar ddechrau wythnos cymorth Cristnogol, yw trio gweld oes na bethau cadarnhaol wedi codi yn sgil yr afiechyd creulon yma, sydd fel ag yma hi, wedi dwyn cymaint o unigolion oddi wrthon ni'n barod, a rheini wedi llithro yn gafel, heb i ni fedru ffarwelio gyda nhw'n iawn. Wel, yn syml iawn, gai awgrymu rhyw 3 pheth. Yn gyntaf, mae'r byd wedi gorfod arafu a chymryd stoc. Gyda'r cyfyngu sydd wedi bod arno ni o ran yn bywyd beunyddiol, mae wedi bod yn brofiad rhyfedd iawn ac yn un poenus i rheini sy'n i'r rhedeg nhw, fod y siopau wedi bod yn anarferol o dawel dros gyfnod mor hir. Oes, mae yna enghreifftiau o bobl yn heidio i'r fan yma a'r fan draw. Mae yna giwio di bod, sy'n dwyn ei beryglon ei hun gyda fo. Ond at ei gilydd, mae'r byd fel ydym ni'n gyfarwydd efo fo
wedi gorfod slofi lawr a chymryd stoc. Un o ganlyniadau rhyfedd y cyfnod clo, ac yn enwedig yr un cyntaf, oedd fod rhywun yn fwy ymwybodol nag erioed o'r distawrwydd oedd yn bod yn wyneb y lleihad mewn trafnidiaeth. Oedd eich chitha'n medru clywed can yr adar yn gliriach na gybuoch i byth. Mae pob tebygrwydd eich bo chi. A'r byd wedi cael yr un dewis arall ond arafu ac aros yn yr unman. Dwi'n mentro awgrymu na fu hwnnw ddim yn beth drwg i gyd. Pe dim ond i'n hatgoffa ni am yr hyn oedd dan yn swynau, yn deulu a ffrindiau, yn fwyd, yn ddillad, yn gartrefi clud. A mae yna le i ddiolch o hyd. Ond i rywun feddwl am y math o eirfa sydd gynnon ni, na dan ni'n sylweddoli'n bod ni fel cymdeithas ac fel gwareiddiad wedi bod yn cymryd pethau mor ganiatawol ac wedi bod yn ei gyrru hi gan fynd ar garlam fel tai fory ddim yn bod. Gwau wedyn i'r un creadur byw ac i'r un aflwydd fod ar yn gwarsaf a styrbio'n byw cyfforddus. Na, mae Jehiw, llyfr y brenhinoedd yn dal o gwmpas i chi. Mae gerbyd o'n dal i weld yn gyrru. Ac fel dynoliaeth syrthiedig, fel pobl cig a gwaed, rydyn ni wedi'n cyflyru i hawlio pethau y funud hon, a mae'n ddiwedd byd os na chawni nhw mewn pryd. Meddyliwch y gwasgu sydd wedi bod ar amser pobl, yn enwedig felly o dir cwmnïau mawr a'r banciau. Dyna chi'r anogaeth yna gewch chi gyda gamal i hysbyseb ar y teledu. Brysiwch, dewch heddiw, bachwch y fargen nawr cyn iddi fynd yn rhy hwyr arnoch chi. Ac mae'r geiriau a'r ymadroddion yn cael lle yn ill pobl o siarad o ddydd i ddydd. Yn enwedig rywsyd yn Saesneg. Grab a sandwich, snatch a deal, hyd yn oed touch base, braidd fel aderyn yn glanio, am eiliad ac yn diflannu am ei fod o ar ormod o hast. Y feddylfryd ydy nad oes dim amser i ddim heb sôn am y byrio ac eistedd llonydd. A phwy yng ngoleuni peth felly, all anghofio geiriau dirdynol W.H. Davies, y bardd o Gardotyn o Gasnewydd. What is this life if full of care? We have no time to stand and stare. Fe alle byddwch chi'n synnu yng nghlywed i ni ddweud o, ond mae'n gallu bod yn rhy brysur arno ni hyd yn oed wrth grefydda. Mi fedrwn ni fod yn chwarae gyda'r ymylon a'r allanylion heb sylweddoli hynny. Mi allwn ni fod yn pwyllgora'n ddi-ddiwedd, gan falu awyr am bethau di-bwys, di-ddim, yn lle oedi a chymryd stoc ac ymlonyddu ymhresenoldeb yr un hwnnw sy'n cynnig o'i dangnefedd i ni ac sy'n daer ar i ni dreulio quality time yn ei gwmni. Byddai byth yn blino ar y stori honno am y cyn-archesgob Michael Ramsey, a hwnnw'n cael ei blagio gan bobl y cyfryngau ar ei deithiau. A rhywun o blith y dorf yn gofyn iddo fo, Archbishop, did you talk to God this morning? Yes, medda fo, but only for a minute. Beth meddwch chi? Michael Ramsey, dyn mor ysbrydol a hwnnw, fynte o bawb yn gweddio am funud a dim rhagor. Ha, but medda fo, it took me 29 minutes to get there. Dyna chi un oedd wedi dysgu cyfrinach yr oedi. Ac o'n i dyna sydd wrth hanfod y gair oedfa, sef cadw'r oed, ac wneud hynny gyda Duw ei hun. Peidiwch, ymlonyddwch, medde'r un Duw drwy enna'r salmydd. Ymlonyddwch a gwybyddwch mae my fi sydd fyw. Mi fydd rhai ohonoch chi sydd â chysylltiadau â'r gogledd yn gyfarwydd ar enw Gwyn Hughes, ac wrth yr enw hwnnw yn cofio'r gweinidog wesle a ddwyna'n bod.
Mae sôn amdano fo yn cytuno i weinyddu mewn bedydd i deulu oedd a fawr o grefydd yn ei gwaed nhw. A'r trefniant oedd i bod nhw'n cyrraedd y capel fel roedd oedfa'r pnawn yn gorffen. Wel, dyma'r diwrnod yn glanio, a Mr Hughes yn galw'r ffyddloniaid i dawelwch bwrdd yr arglwydd. Ond mwyaf sydyn dyma sŵn motorbikes a cheir a phob math o dwrw yn dod o'r tu allan. A mi sleifiodd na hen wraig fach allan i weld beth oedd yn mynd ymlaen. Y bobl fiarth oedd yno, a chyda phob parch iddyn nhw, dydyn nhw ddim wedi arfer efo capel nag oedfa na dim felly. Ac yn hollol naturiol, a meddwl yn Gymraeg oedd y wraig yma, mi ddudodd wrthyn nhw'n gwta ond yn barchus, gan bwyntio at y cyntedd. Come in, come in. Shh. A'r beth nesa, just fel yr oedd y sacrament yn dod i'w climax, lle roedd gofyn bod yn dawel, dyma'r bobl yn heidio yn ei jeans, a'i jangles, a'i cotia lledr, a'i helmets, gan greu'r fath stŵr. A'r gwyn i byd nhw hefyd. A gwyn fyd yr hen wraig fach annwyl, a'r command yna wedi mynd yn wahoddiad. Come in. Ie, byd ydy hwn, fel teulu'r bedydd, sydd wedi gorfod dysgu ymlonyddu a chymryd stoc. Ond wedyn yn ail, byd ydy hwn sydd wedi gorfod mynd yn llai wrth estyn allan. Gyda'r datblygu cyson sydd wedi bod mewn teithio a busnes, mewn cyfathrebu a marchnata, mi allwch chi fod yn dadle fod y blaned yn gweithredu fel rhyw fath o bentre'n barod, ac nad oes angen rhagor o bontio a chreu cysylltiadau o'r newydd, neu fawr ddim beth bynnag. Mi allwch chi gyrraedd mannau heddiw na fydden cyndeidiad ni wedi dychmygu fydden bosib, a'i cyrraedd nhw o fewn ychydig oriau hefyd. Pan fa rhywun yn pesychu draw ym Moscow, mi fyddwch chi'n gwybod amdano fo o fewn eiliadau. A phan fa rhywun yn postio rhywbeth ar Facebook yn Seland Newydd, mi fydd rhyw gant o bobl ledled byd yn gwybod amdano fo cyn iddyn nhw droi rownd. Ymysg llawer i beth arall, dwi'n credu mae'r hyn mae'r feirws ma wedi ddangos ydy'n bod ni wedi gorfod ail-ofyn ym le rydan ni'n ffitio mewn i'r darlun ehangach. Beth di'n rôl ni fod oddi fewn i'r filltir sgwâr? Sut mae mateb i anghenion o'r rheini sy'n wahanol i ni? Mae'n beth mawr gorfod i gyfadde fo, ond mae'n ymddangos i bod ti'n cymryd ar gyfwng i ddod â phobl at ei coed. Sawl un sydd wedi ail ddarganfod cymdogion gan estyn caredigrwydd tuag atyn nhw. Mae honno'n wyrth gras mewn oes ranedig fel hon. At ei gilydd, a lle bod hynny'n ymarferol, rydyn ni'n prynu nwyddau yn llawer mwy lleol erbyn hyn. A mae hynny'n gorfod bod yn beth da yn nherma'r lleihad mewn llygredd. I roi un enghraifft yn unig i chi wrth basio, yma yng Nghoed Llai yn Sir y Fflint, rydyn ni'n cael yn llaeth ar stepan y drws erbyn hyn. Lle o'r blaen, mi fyddwn ni'n ei gael o yn un o'r archfarchnadoedd. Ro'n ni'n gwybod am fodolaeth Dave, y dyn llaeth, ond mi gymerodd ei greisus arna i'w gael o i ddod yma. Mwy ar cwilydd i mi. A mi rydyn ni fel eglwysi wedi gorfod cydied yn y dechnoleg newydd yma yn fwy nag erioed. Fe ddylus erioed y byddwn ni yn darlledu fel hyn, a gwneud hynny o bell o ddiogelwch y cartre. Ond dyna fo, mae dyn yn diolch am bob adnodd a phob canllaw sydd ar gael i'n helpu ni drwy'r cyfnod yma, i estyn allan ac i gyrraedd yr rheini sy'n bell oddi wrthon ni, yn ddaearyddol, ond hefyd yn ysbrydol. Byd ydy hwn ac ydy rhaid iddo fo fynd yn llai wrth geisio estyn allan, o hyd braich at bobl yr ymylon. Dyna i ni gam arall yn y cyfeiriad iawn. Mi fydd y dechnoleg yma i aros wedi'r feirws fynd wrth gwrs.
Yr hyn sy'n codi calon dyn yn herman tystiolaeth Gristnogol ydy fod rhywun yn dechrau gweld pobl y cyrion yn i'w sbecian drwy dwll y clo i weld beth ydyn ni'n ei wneud ac i bwy ydyn ni'n perthyn mewn gwirionedd. Yng nghysgod hynny, mae fyth anghofio'r anwyl Elfed ap Newydd. Yn dweud am ryw foi yn dod ato fo ar fin mynedfa'r maes parcio yng Nghapel y Groes, Wrecsam, a'i holi fo fel hyn. Hey, mister, what goes on in there? Amser a ddengys, beth ddaw o chwys yn llafur, ac o'n hymdrechion trwsgw dros ei deyrnas o. Yng nghysgod un o'r argyfyngau mwyaf fuon yn hanes diweddar ni, mae'r byd wedi gorfod bod yn llonydd a chymryd stoc. Mae'r byd wedi gorfod mynd yn llai wrth estyn allan. Gai grybwyll un peth arall. Mae'r byd wedi gorfod chwilio am destun gobaith. Os oes un peth mae rhywun wedi bod yn fwy ymwybodol ohono fo nag unrhyw beth arall yn ystod y cyfnod yma, yna iechyd meddwl di hwnnw. Ond y tristwch yw ei fod yn codi gwrychyn ambell un, ac mae tabw o hyd yn ei gylch o. Ta chi'n torri'ch coes, mi gach chi fynd a'i thrwsio hi yn yr ysbyty. Ta chi'n torri lawr yn feddyliol, mi gach chi rai yn camu nôl ac yn golchi dwylo o'r cyfrifoldeb. Tabw neu beidio, yn wyneb yr ansicrwydd yn yr economi, does dim rhaid i mi'ch atgoffa chi bod yna filoedd ar filoedd wedi colli eu swyddi a cholli eu bywoliaeth a'i bod nhw'n methu rhoi bara ar y ford. Mae gennym ni bobl oddi fewn i'n cymunedau ni sy'n teimlo i bod nhw'n fethiant, i bod nhw'n dda i ddim i gymdeithas nac i deulu na ffrindiau ddim mwy. Yr her yw medru rhoi cysur i rai felly, a chyfeiriad newydd a gobaith newydd iddyn nhw. A diolch gyda llaw am gael gweld yr Eglwys Gristnogol ar y blaen, yn helpu gyda'r banciau bwyd a gyda sawl mudiad arall yn ystod y pandemig, a'r rheini'n cynnig mwy na jyst gwên a hwbyr galon. Diolch i Dduw am yr unigolion hynny sy'n byw i crefydd, wrth wasanaethu'r brawd neu'r chwaer, ac mae dameg y Symariad Tregarog yn sôn amdanyn nhw. Y neges fydd gynnyn nhw i'r rheini sy'n wynebu ar un o benodau tywyllaf ei bywyd, ydy fod na destun gobaith i'w gael, sy'n fwy nag optimistiaeth wag, ac sy'n fwy hyd yn oed na'i meddiannau mwyaf. Newyddion da yw newyddion Iesu Grist. Mae gyda ni waredwr sy'n dweud wrth y person anehilynga erioed, blentyn anwyl, rydw ti'n werthawr i mi, yn fwy gwerthawr na dim. Dwi'n dy garu di'n ddi-amod ac yn ddi-derfyn. Na pam i mi farw drosod ti ar y greulon groes. Waeth beth sy'n dy boeni di ar hyn o bryd. Dwi reit wrth ochr di, a mi rwyt ti'n saff yn ynghysgod i. Mi ddwedodd rhywun unwaith medr dyn fyw am rai dyddiau heb fwyd, mi fedr o ddal am rai munudau heb gymryd gwynt. Ond allith o ddim byw am eiliad heb obaith. Byw roddan ni'r ffydd i gredu bod dyddiau gwell i ddod, a'r graslonrwydd i ddal ati i hau'r gobaith hwnnw hyd yma yno ni. Un a wyr, mae gwir i angen o. Amen.
Diolch i chi am eich cwmni. A chofiwch, tro nesaf da chi'n Lerpwl i Manceinion, dewch chi'n gweld ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'r awr hon a hyd byth.